Cafodd WISERD ei sefydlu yn 2008 fel sefydliad ymchwil gwyddorau cymdeithasol rhwng ddisgyblaethol. Ar ydym ni yn phartneriaeth rhwng prifysgolion Aberystwyth, Bangor, Caerdydd, De Cymru ac Abertawe. Mae ymchwil rhwng ddisgyblaethol arloesol WISERD yn rhychwantu'r meysydd canlynol, economeg, cymdeithaseg, daearyddiaeth a gwyddoniaeth wleidyddol. WISERD has made a massive difference to the social sciences research community in Wales. It's brought together colleagues from different disciplines in the social sciences, brought together colleagues from different institutions. Mae'n gwaith yn delio â ystod eang o themau gan gynnwys gwaith a marchnadoedd llafur, addysg, anghydraddoldeb a cymunedau lleol. Mae cyfres o rhwydweithiau ymchwil WISERD sefydledig sy'n cynnal ymchwil ar les, mudo, yr economi sylfaenol, gwleidyddiaeth a llywodraethu a thai. Mae gan WISERD hefyd gysylltiad da ar gymuned academaidd rhyngwladol ac mae'n arwain nifer o rhwydweithiau rhyngwladol. Mae academyddion Caerdydd WISERD wedi lleoli yn Spark, parc ymchwil gwyddorau cymdeithasol cyntaf y byd. Mae'n rhoi cyfleoedd i gydweithio â chyfres o sefydliadau ymchwil eraill a phartneriaid trydydd sector. Mae WISERD hefyd yn cynnal deialog rheolaidd a llunwyr polisïau ac yn darparu tystiolaeth gadarn i lywodraethau'r Deyrnas Unedig a llywodraethau rhyngwladol. The Senedd has had a relationship with WISERD for many years now, and it's an invaluable source of research evidence and expertise for our parliamentary work. Rydym yn canolbwyntio ar ddatblygiad ein hymchwilwyr a myrfyrwyr PhD gan eu cefnogi drwy'r gwahanol gamau datblygu o ran ei gyrfaoedd. Mae hyn yn cynnwys cyfleoedd i fynd i weithdai academaidd a chynadleddau ac i gymryd rhan yn rhaglen hyfforddi a meithrin gallu WISERD. Dyfodol WISERD wedi seilio ar y pobl sy'n gweithio yma a sut maen nhw'n gweithio efo'i gilydd. A mae yna bobl dalentog iawn yn rhan o'r tîm, pobl sy'n newydd gychwyn ar ei gyrfa a pobl sydd yn arweinwyr yn nhermau y dyfodol. Rydym bob amser yn edrych i ehangu ein rhwydwaith o bartneriaid a dod o hyd i gyfleoedd newydd i gydweithio.